Sí, ponle pausa, ponle pausa. Oye, no grites. Tú Sí. nos tienes que explicar lo que vamos a hacer. ¿Yo? Con un bozarrón de esta No huevada. grites, pues. Ah, ya. Vamos a jugar, vamos a jugar, vamos a jugar. A cocinar arrocito con pollo. Yo voy a hacer la que no escucha. Eric va a Ya ahorita hacer no se te tiene que escuchar, Marcos. el que no ve. Y pues Marcoya va a ser la que no habla. Entonces funcionar Oye, pero no este veo ni equipo. mierda. Ese es el propósito. A ver cómo funciona este equipo. ¿Qué hago? ¿Qué Ya hago? yo no sé ahorita más el volumen. Ya. Déjame metérmelo más a los ojos. Eh, Ahí sí no sé. este- ¡Eso es chorizo! Ay, este chorizo. A ver, ¿dónde está Marcos? Hay que picar cebolla, cebolla. No, el costeño, A ver, dame un cuchillo. Ay, remanga la rempuja, la remanga la rempuja, la remanga la rempuja, la Cuchillo. remanga la rempuja, la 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 sí. Se llama. Este cuchillo no corta, digo, no, dame otro que no corta. ¡Mucho más allá! ¡Mucho más allá! Yo también quiero hacer algo para comer. ¡Lava el arroz! ¡Lava el arroz! A ver. Aquí. Calcúlame, Marcocha, cuánto tengo de agua. Calcúlame. Mucha agua. Chucha, esta mano puede hablar. Ah, bueno, bueno. Me acuerdo que es así. Mi mami me enseñó a lavar el arroz, pero yo no trato de hacerlo a mi manera. Porque se siente la mugre en la sociedad. ¿Sí o no? ¿Dónde está, Marcocha? ¡Esto me hace llorar! Pero ¡Coraje! no me dijiste que me estaba asustado. Escuchando como picas. Qué feo, con esta pala, ¿no? ¡Me vas a dañar la tabla! Ya, coge que ya partí, ya partí. ¡Despacio, despacio! Pase. ¡Agua! ¡Agua! Dios, ¿dónde está el mío? A ver. ¿Qué? Andas valiente. ¿Por qué se usa? ¿Hasta cuánto le pongo de agua? ¡Jen! ¡Jen! Puta madre, una huevada, oye. Mírame, Mira, ¿dónde está la cocina para poner? Cuidado, cuidado que está la olla prendida. Estamos cocinando. Suelta, suelta, m***. Toca para que se Ya, quede. esta es la cocina, ya. Eso, gracias, mi amor. El trapo para dentro, hermano. Oye, a ese arroz no se le pone sal y aceite. Sí, claro. Ya, a ver, dame para ponerle. Es que, ojo, no es que estoy escuchando siempre, sino que cuando la música se cambia a la siguiente, hay un vacío y ahí es que solo puedo escuchar. Eso ya. ¿Qué es la- Ya, aquí, a ver, dime, aquí está el salero, ¿dónde está? ¿Qué? Ya, a ver, Esta mierda, oye, qué te va a huele feísimo. ¿Qué hago con esto? Explícame, pues. a la basura, a la basura. Intenta. Ya, esto. No. Esto no. Oye, esta man es mamerta. Jen, oye, ven acá, Jen, ven acá. Jen, escúchame. ¿Qué pasa? Esta man una funda me está dando, no entiendo. ¿Qué Ah, te para que botes la basura, Ya, la chica. basura, ya. Basura. Bueno, yo la verdad no le hago la cocina. Ya, esto es un pimiento. Lo único que le puedo hacer es una tortillita de huevo. ¿Qué hago con el pimiento? Cada uno de su Pero déjame hablar, me estoy hablando ya. Haz silencio. congelador. Haz silencio, me escucha. Oye, dile, Marcocha, en serio que se calla, hable así. Abre, diga. ¿Cómo se siente? ¿Qué? Marcocha, dile que se ¿Qué les gusta? ¿Cómo se hace? Marcocha, ¿dónde está? Párate aquí. Marcocha, escúchame. Dile que se calle, que no hagas, que no hagas silencio. Jen, escúchame. Ahí. Jen, escúchame. Es silencio para yo poder hablar. Yo voy a hablar. Ay. Ya, gracias. ¿Dónde está la cámara, Marcocha? Porque aquí veo luz aquí. Ahí está. Y ahí la sentí, ok. A ver, la verdad es una... Mi mami cuando va me cocina, pero cuando vivo solo yo mando a pedir comida. Porque es... ¿Cómo te explico? Yo tengo ciertas cosas en la nevera. Y con eso trato de... No me digas, mira, te frente a la cámara. ¿Quién eres tú? Oye, nena de mierda. ¿Qué lo sin querer? Lo siento. Te ronco. ¿Sabes qué? Estoy ronco por la selección, porque uno grita.
se sacrifica para que la selección en la mesa no pueda hacer 3 goles que se comen, ¿ah? Ni los palos que se comieron en la cancha se los pegan en la casa. Ya, entonces, bueno, oye, ¿sabes qué? Para mí esto es un amague, porque ustedes no quieren que yo haga nada. El pollo y el arroz y ya se mezcla. Bien, ¿puedes hablar un poco más bajo? Háblale también, que me tiene recho este juego, oye. Yo quiero que todos hablen. Voy a hablar bajito porque no sé. Ah, sí, parece que nadie se. Ah, ya, bueno, esto me estresa. Me ha estresado como no tienen idea. Primero porque tengo los audífonos súper altos, que según yo estoy hablando lo más bajito, ¿ya? Entonces obviamente, según yo, ustedes no me están escuchando. Oye, está rebaloso, Ya. ¿sabes quién aquí? Tienes que poner un trapo. Según ustedes, pero yo Vamos a ir a la tengo el verga, volumen full alto. Ok. Entonces esto me ha estresado esta vida Oye, y la chicos, no vengan a la cocina. más bien, que bien nada puerca. por el gordito. Que Bueno, es gordito, a mí ciego. no me metas, a mí no Bueno, me con metas. Marcocha nos hemos entendido porque ella No no puedo estar ciego habla. porque Entonces escucho como toda la que huevada que está hablando le ahí. leo los labios y me encanta. Pero con este gordo de mierda estoy arrasa. Me tiene No cuenta la huevada, te estoy diciendo que está mojada aquí. Como un trapo, te estoy diciendo. Mira, todo esto está mojado. Hace rato, Marcocha, tú estás ahí, te estoy diciendo, está mojado, esto es como un trapo. Es que tú chispeas el agua, dice Marcocha. Mira, escucha, pero yo iba a cocinar, no a lavar trastes. Básicamente estoy cansada, quisiera no sé que me ahorque porque la verdad estoy harta. Sí, ya, yo estoy intentando hablar pero lastimosamente no puedo, yo ya me quiero guindar. Ya ves. 1, 2, 3, 4. El mondón. Que hay que esperar que se ¡Ay! cocine el pollo. ¡Oye! Perdóname. ¡Qué grosera! ¿Qué pasó? Hay que esperar que se cocine el pollo. Hay que esperar que se cocine. ¿Y el pollo dónde está el pollo? Ya, basta por ahí. Espérate, escucha. ¿Qué hago? Yo. No tocando la tele. Yo. Y yo me quedo aquí. Yo soy tu amigo fiel. Yo soy tu... Vamos a hacer un pequeño concierto. Oye, de confianza me enamoré de su juego caí. La segunda vino con lo mismo y ya me mentí, yo también le mentí. Por eso te soy usted, esa puta que aprendí. Maldito sea lo que confía en una mujer, yo soy así. Una conmigo, yo la hago toda de huevos. En mi corazón y en amor, yo no tengo sentimiento. Cuidado. Espera, tirarla hacia arriba. No, Se acabó. Ah, bueno. Huele rico ese refrito, es un refrito. Oye, pero si ya no hay nada que hacer igual, pues. ¿Verdad? ¡Habla! Ay, ahora de que no se estresante. Que no te entiendo, pues. ¿Dónde estás? Ya te fuiste, esa vida. No puedo ver. ¿Dónde está la cámara para dar mis quejas? No hablar es horrible. Y peor aún cuando te dicen, ay, no te sabes apuntar. Está rico, dame más. Que pruebe. Está rico. Pero pues ya está refrito. Ya está refrito. ¡Que sí ya está el refrito! No me escucha. Pregúntale. Pero con señas, pregúntale si ya está el refrito. Ah, ya está, sí, ya está. Ah, no, se escucha. Ay, no. Bien, Eric me está maltratando. Bien, ¿qué? Eric me está maltratando. ¡Deja de joder! Ya no hay nada que hacer, hay que esperar. Y yo, porque grito si me escucho, si no grito. Eric, dame una señal de Hay que hidratarse. Yo quiero agua, dile que yo quiero agua. Yo quiero agua. Dile que quiero agua. Dile que quiero agua. Que me espere. Pero no sé si sí o no, pues. No me está escuchando, pero ¿qué pasó? Que después de que esté pasando. ¿Qué pasó? El vecino está gritando. ¿Qué dice? No está gritando nadie. Pero ¿Qué? dile que no está gritando nadie. Ay, no puede hablar. El pronóstico de eso es que está haciendo el pollo, la alverjita y la zanahoria.
porque todavía está haciéndose. Y después de eso se mezclan los ingredientes y ahí ya se espera un poquito, que se evapore todo, como que se junten los sabores de las diferentes